¿Dónde veis el Empire State? No, pues más arriba. El otro, bueno, está en el otro lado. A lo mejor está por allí. Chi fue che va? Ma perché ci stanno questi cosi dietro davanti? Aquí no. È gris? Zie je nog boven een gebouw? Die is toch stuk hoger? Die denken, we zijn er 3 euro. Questo è bellissimo, questo tamarrone. No?